Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕты зӕрдӕты сӕрыстырдзинад ӕрцӕрдзӕн. Цӕвиттон, ныхас цӕуы дзӕнӕты бадинаг зындгонд хъӕбысӕйхӕцӕг Къудухты Бесичы чысыл лӕппу Георгийыл. Фондз азы йеддӕмӕ йыл нӕма цӕуы, фӕлӕ ӕцӕг лӕджы хъайтардзинад равдыста йӕ фыды уӕзӕгӕй дард уӕвгӕйӕ. Ныртӕккӕ саби ис Турчы йӕ мад Кристинӕ ӕмӕ йӕ хоимӕ. Сӕхи кӕм ирхӕфсынц, уыцы фысымуӕттӕй иуы Георгий ӕнӕнхъӕлӕджы ӕвдисӕн фӕцис фыдбылызӕн. Ӕваст йӕ хъустыл ауад, бынӕттон бассейны чи фӕцӕйныгъуылд, ахӕм къаннӕг чызджы удаист хъӕр. Лӕппу айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта, фӕлӕ уыцы-иу сӕррӕттӕй доны балӕууыд. Чысыл рӕстӕгмӕ чызджы тасын кӕм нал уыдаид, ахӕм ранмӕ раласта. Диссаг у, фӕлӕ Георгий йӕхӕдӕг дӕр ленк кӕнын нӕ зоны. Фӕлӕ ууыл дӕр нӕ хъуыды кодта, чызджы стыр бӕллӕхы куы федта, уӕд. Уӕдмӕ сывӕллӕтты ныййарджытӕ дӕр фӕдисы ӕрбахӕццӕ сты бынатмӕ. Чызджы мадӕн йӕ цӕссыгтӕ йӕ уадултыл уадысты, афтӕмӕй бузныджы ныхӕстӕ дзырдта Георгийы мад Кристинӕйӕн. Ӕцӕгӕйдӕр, йӕ номдзыд фыд Къудухты Бесичы кад лӕппу дӕлӕмӕ не руагъта.